Ko i au ga na bilo ko ya. Au qai tagi noqu Kalou. Turaga ena vanua. Loa. Tabua levu ya i. Vakaturaga tu na veivanua vakaturaga. Sa vinaka tu a lotu ni vakaturaga ena siga levu vinaka. Vakaturaga tale tu ena lotu. Lesilesi ni Bose o Viti. Turaga italatala qase. Wasewase o Navatu. Turaga lesilesi ni Bose o Viti, turaga italatala. Tabacakacaka o Nasinu, na koronivuli. Dou sa rai mai turaga sa dua yaqona sa oto i tawaca. Sa isevusevu tiko ni lawalawa, malumalumu yaca voli mai na siga ni ona ena butui tiko mai nomudou vanua turaga. I Loa. Ena siga levu vinaka. Ena amunaga sa mai tubera tu e delamudou turaga na yavi ni ua. Sa tamatata vei kemudou na ilawalawa yaco voli mai ena siga vinaka nikua. Amunaga sa amunaga voli ga mai na vanua o Navatu, na qora vakarua, na vei ira qo na turaga Ratu. Na ena loma ni vale i Vunivi, na ena matavuvale na Dodrau. Ena veiwekani cocoko sara sa muria oto mai na ilawalawa. Ena veivinaka nikua. Sa dina sara nodra vosa ira qase ni ra dau yani dau soqo vanua loa. E dau ua ena loloa, tau ena uca, e va ena drai. E tu sotava mai ena siga vinaka nikua. Sega ni qai a vou na vu ni lawalawa la mai ena yakavi. Dou wale sara amunaga sa tubera tu e matamudou turaga. Sa yaco mai, sa mai yaco mai lawalawa, sa mai soli tiko na ligamudou turaga. Na gone, na tamana toa gone, sa oto i Vatulua. Qai lesu mai nona dela ni yavu, nona vanua sa lesu galugalu toka mai. Sa na vakadinadina dou sa raica. Au sa ena tamata. Au sa mai solia e yago iqoli vei kemudou turaga i Loa. Ena siga. Sa salamuria oto mai na nodra vakanuinui vinaka o ira turaga. Loma ni vale i Vunivi, loma ni vuvale i Nadodrau, o ira tu mai Viti Levu, o ira tu yani na veiyasai vuravura. Vuravura, vuravura tani, o ira tu mai yasayasa vaka-Ra. Sa mai yana tamata ena siga levu vinaka. Sa nuitaki ni dou na ciqoma tiko turaga. Ilawalawa malumalumu sa au voli mai na yago iqoli. Ena yago ni siga levu. Sa yana tamata au sa vakacacavu ena dela ni vanua i Loa, au vakacaca na turaga tu i Loa. Tiko tale ga turaga tu i Orelevu, na lesilesi ni Bose o Viti, turaga italatala qase, liuliu ni wasewase Navatu. Talatala ni koronivuli Navatu. Tabacakacaka o Nasinu. Ena yaca i muri a qai sosora mai. Yaca ni Kalou levu, Tamana, Luvena, na Yalo Tabu. Vura. Sa rokovi a doai a vuvale ni veisemati, a vuvale na vuvale, a veiwekani, a veiwekani. Dra ina dra ni matanatai, a vakavatuanatai. A tavosa ni rogoci ni vakadeitaki. Tou sa yaco tiko mai gone ina doa drau i Vunivi, ina qoro vakarua vei ira turaga Ratu. Ena veiwekani, ena dra. Sa cabeti a ilago tabu vakaturaga ni noqu vale levu i Loa. Vei ira noqu gone turaga tu i Loa. Era vakadinadinati a tamata ni Kalou. Turaga italatala qase ni wasewase o Navatu. Turaga italatala ni orivuli o Navatu. Era dabe tiko a masi ni vanua, era sa cabe oti tiko mai, era sa tawana tiko a vatuloa, eso ra sa tiko na vale ni veikara. Sa sega ni qai vakamatanisaisaitaki tiko, sa ciqomi tiko na ilawalawa vakaturaga ena au tiko mai a yagona tagane. E dua tagane e Iloa. Davalevu, dua gone ni Nadrodrau e Navatu. Navalevu a yalo vinaka, dou auta tiko mai a radini vale. Dou sa matata iratou tiko ma gone. Dina ni ratou sini tiko, ratou bosi taina tiko na siga nikua. Sa ciqomi tiko na loma ni nomudou vale levu i Loa. Ena lotu, ena veiwekani ra sa tiko rawa. Ni alougata tiko, da alougata vata tiko. Maroroi vinaka tiko a yago na siga ni mataka. Duavata voli eda i wau, bari savu tiko i tiko vakaturaga. Noda iyau tiko veilomani. Alou tawamudu ni noda veiqaravi o Jiova mana. Siro i dina tiko a iyau vakaturaga. A munaga matini au ni au ni au ni. A munaga sa sere tiko mai na noqu vakaturaga. Qoro varua, na gone turaga na Ratu. Na loma ni mataqali o Vunivi. A kauta a yalona tagane i Loa me solia ina nona dodomo. Me ra vasu ina nona awa. Me lai taita'i ni mena wai, me dredre ni mena wai. A cava sara ga ni cavu a nona icegu. Se sega ni su'a vakalailai a mataqali o Vunivi. Loma ni vanua vakaturaga o Qoro Varua. Me vakacavara. Me kauta tale mai na vanua. Volai a bula ina tagane i Loa. Me vaka sa wawa tu ina vanua vakaturaga o Loa. Sega ni tavi rawarawa mo dau cakava noqu gone vakaturaga. Me itavi beka ni vanua o Loa. Ia ni sa lomadonu na itiotio vakaturaga, nodra itiotio gone turaga na Ratu. Tau e Vunivi ena nona vuvale vakaturaga. Mo dou sa rogoca galugalu mai a luve i Loa. Me vasu oi mai nona dela ni soso dina. Sa a levu a ro'o vadoa. E valavala vakaturaga. Ena iyau na amunaga vakaturaga mai soli yagona. Ina vale levu i Loa nodra itiotio gone turaga. Ena dau tukuni na veigauna. A itovo ena ivalavala qaravi na siga vinaka ni ua. Baleta vei au ni tamai bure. Ia dua siga a soqoni au tale ga vanua Loa. Qai cabeta mataqali vakaturaga Vunivi. Me lai dukuca na nomudou senirosi. Me mai va'o na vanua vakaturaga Loa. Ia na siga vinaka ni ua. Dou sa au amunaga mai. Dou sa oti e galugalu mai. Ena vu ni vuvale. Ena vu ni veiwani. Ena vu ni dra. Sa a levu ina vakavinaka. Au sa lave amunaga. A isoli ni yago ni tagane i Loa. Sa mai vola oti dua drau ni veva. Eda na vulica nona itovo, nona bula. Nona ivalavala. Meda dau talanoataina, da qai vakadewataina. Ni qo dau ivalavala, da ilai ina. A au itauei. A bula ni veirorovi. Bula ni veilomani. Bula ni veiauitai. Ena bula ni veivakaturagataki. Lavilagi vakatamada sa taboga me sobu ena veivakalougatataki. A lougata nodra vanua gone turaga Ratu. Ra vuli ra lotu ena awa me ra tamata qaqa na veisiga ni mataka. A lougata tiko nomudou tiotio vakaturaga i Loa. Ra qaqa tiko na vu ni tavi se votu me na qaravi. Soso tiko na dra ni veiwani. Dei tiko na da valavala ni veivakaturagataki. Da qai vakalotu mada ga vei Jiova me da bula mana. Turaga tiko noqu dolodolo tabu, na qoro vakarua. Vua na gone turaga. Naba. Levu ya. Navuniwai. Sa dua na sara batina lailai au mai tukere vata mai. Levu, na valevu. Au sa mai vakacavara oti. Itavi bibi, itavi dredre. Au sa mai solia e qai tu mai Dibule. Na loma ni vanua. Au la ni toa veitalanoa voli mai Labasa. Toa a cici au. Toa e rai au. Me dou auta mai na yago ni mate. Au a sega ni tu a sua. Na vu ni a dua e rea. Ia au mai tubera e matamudou. Au sa mai luvata ina ligamudou. Na ivua. Lolou a volu mai na drai ucauca. Na drai ca. Rau a colo galugalu voli mai ina. Ke a voli mai na loma ni. Au la na macawa sa oti au gole voli Labasa. Au a sega ni kila ni rau sa na lai veikalakala. Au a curuma loma ni valenibula na gauna dredre. E dola rawa ina atuba me bula me rau lai veitalanoa. Sa sega rawa ni rau qai veitalanoa. Sa raici au ga mai, sa boko toli. Vica a lelevu e varati ena veikau. E vidrici au vavica. Ko boko toli ga qu. Sega beka me vosa sa sega ni rawa. Sa ivakavuvuli vei au. Meu tamata galu. I tio na loma ni vanua. Sega ni rawarawa vei au nikua. Meu mai tuberi au oqo i matamudou. Sa yali e dua. Oqo au a nanuma. Ni na rawa ni auta tiko a loma ni neitou vuvale. Ena gauna dredre e betou donu mai ina. Me yacova ena gauna sa caka ina veitalatala. Tou vakavinavinaka ni dou tu vata ga ni ko dou oto voli mai na. Levu au via nanuma meu tukuna nikua. Sega ni qai au talesu tale mai. E tukuna iVola Tabu a noda dui siga sega ni dua na. E vakacava na tuvatuva eda tuvatuva ina a tamata? Se vakacava na a eda nanuma? Na Kalou e tu ga na nona nanuma. E ni yaco a siga me toitoi ina e dua na bula. Dua na bula e ila tu na vanua loa. Na ena yaga me vaka era mai tatauna ina nikua. A levu na neitou vale. Era vakavinavinaka na liuliu ni wasawasa. Na italatala ni orivuli era mai tiko. Era bau vakaila voli. Ena yaga na turaga sa. Ka tagitagi mai vei au o talatala ni ovisa. Ena gauna dredre e donu mai ina. Tagitagi mai vei au na nona nanuma lesu. A vei a kece a yaco na loma ni nona vuvale. Ni tu vata ga ni na turaga oqo. E tagica lesu mai vei au talatala ni ovisa na vei a kece. Sa sega ni dua na a au na qai tukuna. Au vakavinavinaka vakalevu. Ira ni tou mai sota tiko nikua. Ena dua na gauna sa lauca oti a Kalou me vaqo ena ira. Ia au e sere vakaturaga toka ga mai noqu lomalivali. Sere vakaturaga toka mai oqo na koniferedi ni lotu Wesele e Viti. E sere vakaturaga tale toka mai noqu lomalivali o Ralevu. Oqo ra vakarua vakaturaga tu na vatu. Ko vakacabeta cake tiko i au oqo. Noqu vanua i Navatu. Noqu matanatuba na doa drau. Sosoro. Tarai e ciqomi tiko a munaga vakaturaga. A munaga sa labe tu vakaturaga tu mai na vanua loa. Mai ra vei ira gone turaga Adi Loga. Sa vinaka, sa caba tale tiko mai na vanua vakaturaga Orelevu. Ira gone turaga Adi Orelevu. Caba tale tiko mai na lotu lesilesi ni Bose o Viti. Turaga na iliuliu ni wasewase, turaga na italatala qase. Turaga ni tabacakacaka o Nasinu, talatala tiko na tabacakacaka ni koronivuli Nasinu i Navatu. Sa cabe tiko tale tiko ga ena vanua, nomudou vanua ga i Navatu, i Naqorovarua. Ira gone turaga Ratu. Ena loma ni vale i Vunivi, na dela ni yavu i Naqodrau. Na amunaga ena tavosa rogo vinaka, sa mai tau tiko ena yavu ni ivua. Sa mai luvati tiko ena ia na ivua, ena vu ni laolao, e yaco voli mai ena siga vinaka. Sa laveti tiko lagi vakatamata sa tabogo, sobu tiko mai na nona loloma, ena nona veivakalougatataki. A lougatataki a vanua vakaturaga o Loa. A lougatataki a turaga Tui Loa. A lougatataki ira ena awa. A lougatataki a lotu ena veiqaravi. Da duadua vata tiko ena veigauna, da veilomani vakalevu tiko, da veirairaici. Na noda Alou tawamudu tiko mada ga o Jiova. Mana. Mana. Mai vakasirova tiko a munaga vakaturaga. A munaga cabe tiko mai na vanua vakaturaga, Loa vei ira turaga. Lesilesi ni Bose Viti, turaga na iliuliu ni wasewase. Turaga na lesilesi ni Bose Viti, talatala, koronivuli Navatu. Mai vakasirova tiko na munaga vakaturaga na ligadra turaga Tui Loa. Ena luva ni vua vakaturaga. Mai vakayacori toka vei tou a tu mai na yakavi ni ua. Sa mai ciqoma. Vakalougatataka tiko na noda veiqaravi ena siga ni ua, na siga ni bogi. A lawalawa tu mai qo, a lawalawa ni gone. Na nomudou ciqoma tiko a turaga, a ilawalawa gole tiko mai na yakavi. A lako tiko mai a turaga qo, sa lako tiko mai, sa moce toka mai. Sa oti e toka mai tua tavalena, i tua tuana. Na dua na ciqoma tiko na mata lawalawa, gole tale tiko mai so na turaga era muri tou tiko mai. Ra vuadra turaga sa mai Otobo. Dou a lougata tiko, a lougata tiko a vanua, a lougata tiko a soqo ena siga ni mataka, noda iliuliu tiko mada ga o Karisito me da bula. Mana. E dina. Abu do. Do. Na. Mana. E dina. Oi, tinitini a na dau warai na. Sa yaco mai ya. E, au noqu nanuma. Ra, e rua italatala rau tiko. Noqu na vei rau na kerea. E cabora mada dua na rau. Sa tadu mai. Ra lava turaga na rau mai. Dua na noda masu. Sega ni tukuna rawa e dua na ka na yalo i keimami. Draki keimami lako curuma. Miri tiko na kena uca. Talanoataka vakaoti na ibalebale ni sa biubiu oti yani vei kemuni. Sa lala nona dabedabe na loma ni vuvale. Toka mai ni vica na bogi sa oti. Keimami vakabauta deivaki na yalo i keimami ni ra sa tiko na noqu ni serau. Na tau ni uca sa tagi ni vanua loa. Keimami lolositaka e dua na tagane, e dua na bula. Maroroya na vanua o Viti. Keimami na qai talanoataka ka ra wilika o ira na luvei keimami na ivola ni tukutuku talei koya. Ni a dua na gauna a bula donumaka na ika-21 ni yabaki ni drau ni neimami bula. Dua na luve i loa. Qai suka mai na yakavi ni siga edaidai sa suka galugalu. Mai vakavinavinakataka na bula yaga ya. Mai vakavinavinakataka na yalo ni veidokai, na yalo ni veiroqo vakatina. Ratou sega ni suka kina na lewe ni mataqali o Vunivi me ratou qarava na itavi. Mai vakacavara na dela ni yavu e loa. Keimami nanuma na veitinani, na nodratou bula vei kemuni na Kalou. Ni solia mai na nomuni vakacegu. Tuberi keimami mai na salatu ni kacivi keimami kina, me keimami lakova ni keimami colata tiko na kauveilatai ni keimami muri kemuni. Oca neimami qai ni vosa ni masu sa caba ka cavuti kina na yalo vakavinavinaka. Na yacamuni Jisu na neimami Turaga kei Vakabula. Emeni. Au Jane, a noqu face towel e tiko mai pocket, au ede. Ni na nona na savasava na vanua ka tawa buto. Vale ga nei Tamada koya. Oi lei, noqu itovo, daru ki na vale oqo. Oi lei, noqu itovo, daru ki na vale oqo. Noda reki na vakabula ena tarova rawa ko cei, nona sere me lavega mai ena yalo sa makutu nei. Oi lei, noqu itovo, daru ki na vale oqo. Oi lei, noqu itovo, daru ki na vale oqo. Ki vua na Tamada dokai, meda vakacabora oqo. Nona gauna vinaka edai kei na veisiga kece sa vo. Oi lei, noqu itovo, daru ki na vale oqo. Oi lei, noqu itovo, daru ki na vale oqo. Tokoni keda mai na siga ca. Na loloma i Karisito, na loloma dina vakalou. Meda sa qai marau, marau ka cegu tu. Au sa qai lako ki vua, meu oca ka bikai na ka kau sa colata tu, sa qai mamada mai. Koi au na wai ni bula ga, sa kaya mai vei au na isolisoli ni Kalou, mo gunu ka mamau. Sa vosa ka sa tuvano, ka gunu mai vua, ka vakakawataki mai, kau bula sara ga. Sa kaya ga mo gole mai, mo mai cilavi tu. Niu sa rarama ga ko yau, rarama vakalou. Au gole kina ki vua, kau sa qai matarai na sala meu muria tu, sa qai serauni mai. Sa vakarota tiko. Mali. masu. Matalia na nomuni lewa na Kalou ni dau yaco vei keimami. Levu na ka keimami vakananuma, levu na ka keimami vakataroga, levu na ka keimami vakaraici, keimami sa qoroqoro ena veika o ni dau tu vakavakarautaka ni ra vakalesui na nomuni tamata vei keimami. Mai dabe me keimami vakadinadinataka na lewa oya. Ni vakarau me keimami talaca vakadua na wekei keimami. Keimami lotu ena siga levu nikua. Keimami sureta na Yalomuni na Yalo Tabu, ko sa dau lutu mai kina na vakacegu, me mai yalo ni neimami veitalaci. Me curuma na lomai keimami, curuma na bula ni vuvale, nodra bula ni vuvale. Keimami na tiko oqo, ke ra sega ni yaco rawa mai ena vuku ni tuvatuva ni matanitu, ena veika e tarai Viti ka tarai vuravura. Ni rogoca na vosa ni neimami masu, ni vosota na neimami malumalumu, ni bokoca na neimami ivalavala ca. Keimami sa tuva ni masu ena yaca i Jisu Karisito na Luvemuni, na neimami Turaga, neimami Soro ka neimami iVakabula. Emeni. Vinaka, sa veikidavaki tiko ena noda na lotu ni veitalaci ena siga levu edaidai, ena yaca ni Kalou levu na Tamada, kei na Luvena, kei na Yalo Tabu. Sa kidavaki tiko na loma ni vanua vakaturaga o Loa kei na ivavakoso, na kena veiwekani. Sega ni guilecavi ena veimatabure vakaturaga. Sega ni o ni cavuti rawa ena noda lotu ni veitalaci ena siga levu nikua. Sa ka ni marau, loma ni tabacakacaka na vatu kei na ilesilesi ni vosa o Viti. Liuliu ni wasewase tale ga mai ni kidavaki vata ena noda lotu, noda mai talaca tiko na luve, dua na luve ni vatu, luve i Loa, ena siga levu edaidai. Na ituvatuva ni noda soqoni ena oti ga oqo na, da na lagata vata sere na ika 230. Taba e dua na masu. Oti na masu, da na tacake, da na cavuta vata na masu ni Turaga. Bera ni laga e dua na sere, da na rogoca e rua na vosa. Rua na vosa na tau tiko. Dua na vosa ni vuvale, ka sa na ologi vata kina na vosa ni vanua. Vata tale ga kina na veika me baleta na cakacaka lotu, na ikarua ni vosa. Na vosa mai na koronivuli ka vuli mai kina, ka vinakati tale ga me vakadewataki e dua na itukutuku ena vosa mai liu o koya. Ni bera ni qai tau yani na vosa ni vuvale. Oti sa na rogoci na noda lesoni. Sa na soli na gauna vua na ilesilesi ni vosa o Viti ena ivunau, ni bera ni qai lai vakacavari na lotu ena vanua me lai vakatauri vakadua kina na qele ni sa varau talaca ena mataka nikua. Koya saka na itukutuku ni noda lotu. Sa da tomana yani na sere na ika 230. 230 ni sere. Sa kune na sere. Talaga sere ni da jigara. Wale ga. ni tucake tale kei na bula. Ko koya sa vakabauti au, kevaka sa mate, ena bula ga. Ia o koya yadua sa bula ka vakabauti au, ena sega sara ni mate. Joni 11:25 kei na 26. Sa lomani ira na kai vuravura vaka oqo na Kalou, me solia kina na Luvena e dua bau ga sa vakatubura. Kakua ni rusa e dua vei ira sa vakabauti koya, a rawata ga na bula tawamudu. Joni 3:16. Sa sega na ka eda kauta mai vuravura, sa dina sara. Sega na ka eda na kauta tani rawa. Matai ni Timoci 6:7. Sa solia ko Jiova, kauta tani ko Jiova, me vakavinavinakataki ga na yaca i Jiova. Jope na wase 1, tikina e 21. Sa sega na ka eda kauta mai yani. Sa sega e dua vei keda sa bula ena vukuna ga, se dua sa mate ena vukuna ga. Ia vaka eda sa bula, eda sa bula vua na Turaga, ia vaka eda sa mate, eda sa mate tale ga vua na Turaga. Ko gona, se da bula, se da mate, eda sa nona ga na Turaga. Roma 14:7 kei na 8. Sa nomu itikotiko na Kalou, sa sega ni yalani na nona gauna, sa dodo tu na ligamu, na rui koya, sa sega ni oti rawa na nona bula. Vakarua na wase 33, na 27. Ko sa lako na loma ni wai, au na tiko kei iko, kei na loma ni uciwai, ena sega ni luvuci iko. Sa lako na loma ni bukawaqa, ena sega ni kani iko, ena sega tale ga ni kati iko na yameyame ni bukawaqa, ni sa i au ko Jiova na nomu Kalou. Aisea 43:2 kei na 3. Kakua ni ko rere, niu sa tiko kei iko. Kakua ni ko taqaya, niu sa nomu Kalou. Au na vakaukauwataki iko, io, au na vukei iko, io, au na tokoni iko ena ligaqu imatau sa dau dina. Aisea 41, tikina e 10. Sa masu. Kalou levu, na Tamai keimami vakalomalagi, Kalou ni lomalagi kei na vuravura, Kalou bula, na Daunilewa. Uku tu na loaloa ena loma ni vanua oqo loa, kei na draki o ni dau vakatara, vakadinadinataki kina ni ra soqoni na kailoa. Keimami vakatusa, oqo na draki o ni solia ka vakarautaka me keimami mai vakarokorokotaki kemuni kina ena nomuni lewa dodonu, sega ni na tarovi rawa, sega ni vakaturi vakadua se veisautaki. Ena yaco ga me vaka na nomuni lewa. Ena lewa oya keimami lolou sobu kina ena vakarokoroko kei na vakavinavinaka ena vuku ni lewa dodonu. Keimami mai duavata kina kei na veimatavanua, na veimatayavusa. Biu mai me keimami mai talaca na wekai keimami sa mai davo vakadua. Sa liu yani kei na bula ko ni sa vakarautaka me keimami na lai tiko wawa kina ni bera na nomuni lako tale mai. Keimami vakavinavinakataka na bula yaga, keimami vakavinavinakataka na nodra mai vakadinadinataki ira vakalekaleka ga. Vaka ga na raba ni liga kaya na nomuni vosa, me vaka ga na senikau ena sega ka beta, me vaka ga na kaba ni mataka ena tadra na matanisiga ni yali. Bula lekaleka oya sa mai vakadinadinataki ka vakatusai ni dina ni iVola Tabu, me vaka na dina ni nomuni bula na Kalou. Keimami sa vakavinavinaka. Vakavinavinaka tiko vei kemuni ena draki oqo, ena nodra bula na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, ira na isolisoli. Keimami sa mai soqoni vata ena tikina oqo me keimami mai vakarau vakacavara na itavi oqo. Keimami sa cabora tiko vei kemuni na nodra vuvale, dina ni vuvale, nodra bula na isolisoli. Masulaka ka kerea me sobu tu na nomuni vakacegu, me tatara yani kei na vanua era dau tiko kina, na yalodra kei na lomadra. Keimami vakabauta ni keimami duavata tiko ena soqoni oqo. Vei keimami na yaco rawa mai, ni vakatavulici keimami me keimami kila rawa oqo na ilesilesi vakalou. Ni vulica tale ga me keimami kila rawa na sala sa liu kina o koya, ena sega ni dua vei keimami oqo ena levea, keimami na lako kece kina. Ena mate mada na tamata ni bera na veilewai. Keimami vakavinavinaka ni ko ni vosa tiko na Kalou. Sega wale ga ni ko ni vosa ena draki, ko ni vosa ena ka e yaco tiko, e tara na neimami bula, tara na neimami koro, tara na neimami vanua lomani o Viti, tara tiko na vuravura. Oya na rarama ni nomuni vosa. Sega ni veisautaki rawa, me tukuna tiko ga ni na caka e Viti, e vuravura, na lomamu kei na nomuni lewa dodonu na Turaga. Na vakalevu na yalo ni solia ka vakarautaka me qaravi tiko kina na soqoni ena siga levu edaidai. Tu na neimami druka kei na malumalumu, ni vosoti keimami ka bokoca na neimami ivalavala ca. Keimami sa cuva masu ena yaca i Jisu Karisito na Luvemuni, na neimami Turaga, na neimami isoro kei iVakabula. Emeni. Tamai keimami mai lomalagi, vakarautaki na yacamuni, ni yaco mai na nomuni matanitu, me caka na lomamuni e vuravura me ka sa caka mai lomalagi. Ni solia mai vei keimami ena siga oqo na kakana e lotu keimami. Ni bokoca mada na neimami ivalavala ca, me vaka keimami sa bokoca oti na nodra sa ivalavala ca vei keimami. Ni kakua ni kauti keimami ki na vere, ni vakabulai keimami mai na ca. Sa nomuni na matanitu, kei na kaukauwa, kei na lagilagi, sega ni mudu. Emeni. Na laga e dua na sere. Oti na sere sa da na rogoca tiko na vosa, vosa e rua me da na rogoca. Na imatai mai na vanua era vuli oti kina, ni bera ni rogoci na vosa ni vuvale kei na veika na vakuri kei na vuli cakacaka ni lotu. Na sa tiko sobu na ciuciu vakaturaga i Loa, gona e neitou A. Sa tiko sobu na italatala qase, na veiqaravi ni lotu ena loma ni tabacakacaka o Navatu, na veimatabure tabu vakaturaga. Sa na sega ni qai cavuta ena mataka levu ni Ua. Kei duru tiko na siga levu ni Ua me dua na noqu itavi me vaka sa cavuti oti tiko na ituvatuva ni lotu. Dua na ilavelave ota qo i mataqu e vakarautaka mai na soqosoqo ni vuli oti mai Matavatucou, Queen Victoria School Old Boys Association. Era vinakata me na mai wili na soqo ni vakasuka qele ena siga levu ni Ua, baleta ni ota toka qo e dua na turaga dau cau sara vakalevu ena soqosoqo ni vuli oti na QVS Old Boys. E volai tiko mai vavalagi, era na nomuni veivosoti. Sa na wili tiko ga vavalagi, baleta ni na oti qo ena biu cake na monalivaliva me ra na lai vakaivotavota tale ga ina na ena wili, na ena rogoci. O era tale ga na noqu veivosoti. Kemudou na tuaqu vuli oti, vakabauta ni o ni tiko wavoki tiko na loma ni tiko qo. Au sa mai talai ga mai mo mai vakaraitaka na itutu qo, era tiko na nomudou veiciqomi. The former member of the QVS Old Boys Association, Ineqoli Tavatuilagi. Gives me great pleasure to say few things about your high school education and your personality. Ineqoli Tavatuilagi, he entered QVS as a fifth former student in 1978, sixth former, 1979, right up to 1980. He's a member of Verata House, which they always say never say die. In sports, he was a member of the school athletics team in high jump. He also played 15s rugby in 1979, played as first 5'8". In 1980, he played only one game, the Cashmere match versus RKS. Ni cava na qito ya, sa vakacegui sara ga o Ineqoli me sa otioti sara na nona qito baleta ni qai laki muri ni sa over age. Nona bula raraba, when he joined in 1978 as a new student, he was a very popular person, especially to the Verata House and his form mates. It was very easy to get along with because of his good humor. As a new student, he blended in well with everyone and was the favorite mate of then head boy, Naulu Balesuva. Verata House was located beside the dining hall, next to the head boy's room, so you can guess where he made his friends. E vakaitau sara tu ga vei ira na ka lelevu na gauna ni vuli na gauna ya. Ineqoli was known by his schoolmates and all QVS old boys by his nickname, Spear. This originated from Verata House. How the name was coined, that is another chapter, which is the best left in the dormitory of the Verata House, of which the other three houses were eager to know. He had a good smile, which were both genuine and a kind of a fooling one. But it was a smile anyway, because you can see it in his eyes while he strokes his mustache. He was a very good storyteller with accents, witty his expressions, and had a laugh that was halfway between a laugh and a yell. You never knew if he was laughing or yelling or just fooling around. This man liked to mix with students, and anyone he did not know, he called him Naboy. The name Naboy still continues with his mates during that year and years after leaving school. In his last year, in 1980, he was seen as mentor to his Verata housemates, the new students and his close friends at school because of his age. Although he was not a perfect one, he was respected by everyone, was always willing to help or be part of any discussion or stories that was told. He also had his version of the Vanua Levu stories that he told everyone. A lot of bullshit stories, but everyone always had a good laugh. Sa tiko sobu na vuvale, Ineqoli Tavatuilagi, ena vuku ni QVS Old Boys Association. Sa vei mai tauca na neimami otioti ni vakamoce na vuli oti kece sara. O ira era tiko ni ua, vaka ina vei ira era na qai sema tiko mai na monalivaliva. Na neimami vakanuinui vinaka tiko na vuvale. Nanasala, vata iratou na gone, sa vakanuinui tu na soqosoqo ni vuli oti na Cuvier's Boys Association, ni dua na nuitaki tiko na Kalou. Oya ga na solia na vakacegu, sega ni solia vuravura. Ena vuravura tawa ilai eda lako tiko qo. Mai Deduru tiko ena siga levu ni ua ni tiko sobu na gone turaga Tuloa, tiko sobu na liga ni lotu, na veiqaravi, na loma ni noda itutu vakacaca, turaga talatala qase, dua na ivakatawa. Vaka ina na veimatabure tabu vakaturaga. Au domo levu tiko, au cavuta tiko e vica na itukutuku cacavou era vakarautina mai na nona toani. Soqosoqo ni vuli oti ni Cuvier's Boys Association, Sibaca, Sibalau, sa vakatoka na levu. Adi sa. Na ni sa tiko a turaga liuliu ni wasewase, tiko a turaga na loma ni vanua vakaturaga ni cavutu voli mai ena siga vinaka nikua. Au mai Teiduru tiko i matamudou meu mai domo ni vuvale. Au kila ni sa matata oti na itukutuku ni vuli me baleti Ineqoli. Na bula nei Ineqoli, au kila ni tu le tolu voli na loma ni vuvale a tagane. Tiko a tu, a tu Irau, Misaele, Ea, qai o au. Sa qai tiko o ratou na yalewa. Au kila ni dua na gauna dredre tou a bula susugi voli mai ina na loma ni vanua oqo. Ena gauna ni neimami vuli, gauna dredre, ni tou dau raica lesu, tou dau veitalanoataka ina. Na gauna dredre a donu mai ina o ira tamai keimami ena vuli drainuai ena gauna sara. Sa lesi, lesi, lesi ni vuli sa oti, na sa toso na veiqaravi lelevu. Mani lesi, mani lako yau meu sa lai vuli i Bucalevu Secondary. Tatauyavutaka ina na Form 3 mai na Bucalevu Secondary. Oti sa mai vakayacori na veitarogi, e a vuli toka ya mai Savusavu Secondary. Sa oti na bai ya, rau sa gole voli mai. Sa yaco mai na nona form me sa lai QVS. Yaco tale ga mai na noqu form o yau meu sa gole i Montfort Boys Town. E a cici rau na neitou itubutubu. Keitou a mai dabe. Sa qai vakamacala vei rau na gauna dredre ni bula vakailavo, ni a bula ga o ira ena niu. Sa sigi rawa vei au mo na qai auti nomudrau ruarua ena vanua drau vinakata. Soli vei rau e digidigi me rau digidigi. Sa mani ere vei au, o iko mo sa na tui na oro, o yau meu sa na toso na vuli. A taucoko na qai noqu itavi. Sa mani mai ciqoma, tata na itukutuku, qo a vanua erau sa mai veitalatala. Au sa mai dabe ena dua na vanua ni neitou veiyalayalati vakaveitamani, meu mai dabe na vanua meu mai qarava na vanua. Na veika taucoko e a leqa ina. Na gauna ni vuli nodratou na luvequ, nodratou na luvei rau, luvei Tavai Semisi. E sega vakadua ni bau me tau, tu vakatagane ina oya me na qarava. E yacova ni ra lako mai na luvequ me ra lai vakasucu na veiqaravi kece ena veika kece ni vanua. E dau tu vakatagane ina na turaga sa mai. E au nanuma na bose o Viti vakayacori mai Somosomo. E au kauta ilawalawa ni vanua e yaco i Somosomo me sa lai qaravi na bose o Viti, me tu mai loma ni vanua. Sega ni dua na vatu ni loa e vakarautaka. Au mani qiri vua i Labasa. Sa tu leqa tu qo na vatu, cava ra veivuke. Sa qai tukuna vei au, ina vanua qori ira tiko ina e dua na mill. Dou lako dou kauta kece na motoka station, au sa na qiri yani. E dua lori tolu na tani. E usa me a acu me leca ina a vatuniloa ena loma ni yavusa Viti. E au a qavua mai Labasa me lavo ia ni tarogi au toka mai vacava. Sa vo vica ilavo io me qaravi. Au sa na waqavuka yani meu cici vei ira yani vua. E sega vakadua ni bau veisau a nona bula, na neitou bula vakaveitacini mai na gauna e rau veibiu ina me yacova na nona mai yautani na nona bula. E au wili au tu ga meu luvena. Ni godro dratou na luvena, niu godro o yau, e tou vakatautauvata i matana. Sega vakadua ni dua na gauna me rau veimaliwai ca. Sa yaco gauna me sa cici na nona bula. Au a sega ni kila ni sa davo bibi oto i valenibula. Sa qai oti beka ga e rua na macawa na noqu lai sikovi. Se bera niu yaco yani na noqu matai noqu sikovi, sa qiriqiri tu ga mai. E taroga tu mo dou a na cava? Mo dou lai vei? A cava ca tiko? Sa mani vakatotolo tani au meu lako. Irau mani veitalanoa, irau macawa dua mai ya. Au a sega ni kila ni sa iotioti ni rau veitalanoa. Au sa lesu mai. Na macawa sa oti au mani vakasauria noqu lako. Loma ni basi sa qai qiri tani vei au ni sa davo i valenibula. Tu na gauna dredre ni matanitu. Ena Siga Vakaraubuka au lai ina Siga Vakarauwai. Sa tukuna vei Rosi, daru gole mada, daru lai saga i valenibula me daru bau raici. A lougata ni dolava vanua e levu vei rau. Keirau yaco tu na vanua e levu, drau lako, dou sa lai sota rawa. Mai na vanua ya sa tagi o Rosi, sa ilo Rosi, e tamana sa na sega ni balavu. Erau lako i valenibula, au lai dabe. Au kacivi ea, sa rai ga mai matana, sa bobo ligaqu, sa sega ni rau qai veivosaki. Sa vakavulici au ina nona galu, na nona bobo na ligaqu, na rai ni matana, meu yadra, meu yadrava noqu itavi na vanua, meu dau galu, meu lomana na vanua. Au vakavinavinaka vakalevu nikua vei keda kece. Au e a duidui eda yaco voli mai. Niu mai rogoca kece na veivakayatuyatu eso e vakayacori tiko. E tukuna tiko ga mai na nona turaga, dau loloma na turaga. E dau sega vei ena sega. E sega ni vakatautauvata, sega ni vakaduidui tu ina na tamata. A eda leqa ina solia, rawa ni sega vei ea. E cegu mai na caca a vakamatanitu. E sega ni raici vua na leqa. Au mai domo tiko ga ni vuvale niu. Vuna tiko ga tu aqu. Au mai gusu imami tiko ena vu ni bula mai au tani niu. Au nuitaka vei eda kece. Eda o eda tiko rawa nikua. Ni sa na dua ni vuli levu ena na itovo, na ivalavala, ena rawa ni bula e bula ina tamani bula. Ni mani tiko turaga lewe ni wasewase. Ni tiko a turaga ni veivanua. Au mai tukuna vakalelea na itutu ni vuvale nikua sa vatu ga ni liu. Sa vakarorogo rawa na noda lesoni. Na noda lesoni ena mataka vinaka daidai e raici tiko ga ena iVola Tabu, na ikarua ni Timoci, ena wase e 2, ena tikina e 1 me yacova na tikina e 9. Karua ni Timoci, ena wase e 2, mai na imatai me yacova na ikaciwa ni tikina. Kevaka sa laurai, kaya vaqo na iVola Tabu: O koya oqo na luvequ, mo qai vakaukauwataki iko ena loloma sa tu vei Karisito Jisu. Ia na veika ko a rogoca mai vei au ena kedra maliwa na lewe vuqa, era dau vakadinadina mo solia vei ira na tamata yalodina era sa rawata me vakavulici ira na tani. O koya oqo mo qai vosota na ca, me vaka na sotia vinaka i Jisu Karisito. Sa sega na tamata sa dusia na ivalu, me sa vakaogai koya tale ga ena cakacaka ni bula oqo, me vinaka kina vua sa digitaka me sotia. Ia koya sa gumatua ena veiqito sa sega ni vakaisalataki vakaturaga, kevaka sa sega ni ia me vaka na kena ivakarau. Na ivakatawa ni were sa cakacaka me vakania taumada na vanua. Vakananuma na ka kau sa kaya, ia me solia vei iko na Turaga na yalo e kila rawa na ka kece ga. Vakananumi koya sa vu mai na kawa i Tevita, ko Jisu Karisito, o koya sa vakaturi cake mai na mate, me vaka na noqu itukutuku vinaka. O koya kau sa vosota kina na ca, me vaka na tamata caka ca, ia kau sa vesuki kina, ia sa vosa ni Kalou sa sega ni vesuki. Me rokovi, me dokai na nona vosa e rogo rawa vei keda ena mataka vinaka nikua. Na yaca ni Kalou na Tamada, ena Luvena, ena Yalo Tabu. Sa noqu itavi dokai meu na cavuta ga e dua na vosa ni vakavinavinaka ni lotu. Me ioriti ga ni veivosa ni vakavinavinaka sa tau oti ena vu ni dua na tama ni vuvale, e dua na bula yaga, na bula ni tamai Debure eda sa mai talaca ni siga nikua. Au tovola ia na iuri ga ni vosa ni vakavinavinaka sa tau oti ina vanua, ina vuvale, ina veiwekani, bau vara ga vei ena loma ni lotu. Au nanuma ni vulaci nikua ni sa rauti eda vakasika e rua na vosa sa tau oti. Na vosa mai na vedra na vuli oti, QVS Old Boys. Oti na vura ga na vosa ni vuvale. Na dua vura na vosa ena vu ni lotu ni siga levu nikua. Au na cavuta ga na vakavinavinaka levu. Tola tiko na dau ni volavola o Paula vei Timoci. Timoci na ogaoga na lotu, e ogaoga vakaisau, ogaoga sau levu. Meu na veiwekani, meu tou na lewe ni vuvale, na ogaoga o tamai Dibure, ni vei a da vakabauta ena bulia ca ena noda itovo. Vata na vei a eda vakabauta. Na rairai sara ga ni nona vakabauta o tamai Dibure ena nona lotu, da sa mai tiko rawa ena veiwekani me da mai talacia ena siga nikua. Na vosa ni vakavinavinaka vura ga au cavuta tiko ni vulaci nikua ena vu ni lotu, na tabacakacaka o Lea, na vale, na vavaoso, na vale ni lotu Pecani. Ni a tu beka na vei a dodonu me a qaravi. Na vei a dodonu me dau raci ina na lotu ena vu ni vuvale. Ni siga levu nikua au cavuta na vakavinavinaka ni sa oti arai na irairai ni vakabauta na tamai Dibure ena vuvale. Vakaveiwekani, eda tiko voli ina na siga levu nikua. Au vakabauta na bau sota vola oti tiko ni so i arai na vei a e vakarautaki na nona Kalou ena noda vakabauta, e bulia ca ena noda itovo. Na vei a sara ga dau raci ca e tiko na tamai Dibure ena nona itovo, bau da sa rogoca tiko na italanoa ena vulaci vanua. O i arai na rairai da mai tiko ina na siga nikua. Sa donu me da vakavinavinaka tiko ina. Sa donu me da na raca tiko na noda Kalou me na vakarautaki na tiko na drai ni lomada ena vu ni noda qaravi Kalou na lotu, ena itavi me bau na rairai na siga nikua. Tinia na veiwekani na siga levu nikua. Tamai Dibure na itukutuku lelea ga au tara mai na vei a vakayalo. O ia na nona gauna me kacivi ina nona bula, e cabeta na itutu vakasiga dina. E vakaitavi tani e vura ga ena cakacaka vakadauvunau. Au tovola tiko mai mada. Ia na iogaoga ena vuku ni lotu i Jisu Karisito, e ogaoga vakaisau ena irairai sara ga eda sa raica na siga levu nikua. Au sa ira veisoti vuru ga ina na vuvale. Era soti na vuku ni vanua, na vuku ni lotu. Sa cavuta na veivosoti ni siga levu nikua. E tu na malumalumu ena vuku ni lotu, ena vuku ni vuvale, ena vuku ni NVA. Sa ira vosoti ni siga levu nikua me vosoti tiko ni liga lala, dravudravua na lotu, na vuku ni ena itavi, ena icolacola. Au sa vakanuinui ni da na marautaka vata na nona veivakarautaki na Kalou ni siga levu nikua, da na lesu, da na kena tovola tiko ga na talei, na amiamica ni noda qaravi lotu, na vakabauta eda sa mai tiko ena siga levu nikua. Tiko sobu na veiani, na veidolodolo tabu mai na veiyavu cecere, me dau cavutu mai na veivanua. Mai tiko a civi ida vata mai o tamai Debora ni siga levu nikua. Tiko vura ga na iliuliu ni wasewase, loma ni tabacakacaka, lesilesi ni Bose o Viti, na veitacini ni vakaiwatawa. Tiko na veiani eda mai tiko rawa me da mai vakadinadina bula tiko ni yaco tiko na lewa ni Kalou ena loma, ena vukuda. Na eda maliwa, vica na vosa caca vuavua, vica na vosa maka ni matau, maka ni vakalewe. Au cavuta rawa vei ida ni siga levu nikua ena vuku ni lotu ni veitalai maka ni balavu. Sa vakacegu ena levu. 281 ni sere. Ni taura mada mai Turaga na Kalou ni vakani edaidai na yalo i keitou. Sere ni noda vakavinavinaka. Na sere qo eda tiko. Vinaka ena yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. Kerea meda cuva vua na Kalou ena masu, meda sa masu mada. Laveta tiko na yalo i keimami. Na ituvatuva talei eso keimami rogoca. Sa ivakalewe ni noke ni keimami suka lesu na neimami vuvale. Ka na cau tiko na ilawalawa ni bula vakayalo keimami lakova. Na italanoa ni dua na tagane qaqa kei Loa, Tamai Dibure, ka sa davo galu e mata i keimami. Ni solia mai na vakacegu na loma ni vuvale. Vakacegu sa bau raitaka vuravura. Ni sega rawa ni solia rawa. Keimami nanuma na nodratou bula na veitinani. Ia sa dei na yalo i keimami ni se kemuni na itaukei, ka isau tale ga ni neimami vakabauti kemuni. Sega ni cegu rawa na vakavinavinaka tiko na yalo i keimami, na irairai, na lewa matau, kei na lotu ni vakasuka qele keimami tiko kina ena mataka nikua. Ni vosa mai ni keimami sa wawa vakarorogo na nomuni tamata. Nomuni vosa me buli keimami vou na veiyalo e sega ni vakalomamuni. Keimami vakarota ka vauca na kaukauwa ni yaca i Jisu neimami Turaga ka iVakabula. Emeni. Au vakatatabu tiko na dela ni yavu cere. Nodra itiotio na gone turaga na Tuiloa. Ka da mai tiko ena mataka nikua me da mai talaca tiko e dua na bula yaga. Ka da sa rogoca oti na veivosa eso ni tubetube, na vosa vakavanua, na vosa ni tabana ni vuli, nodra na soqosoqo ni vuli oti ena Queen Victoria QVS. Kau nanuma meu solia e dua na vunau lekaleka vei keda na veiwekani eda mai tiko rawa na lotu bibi ni vakasuka qele ena mataka edaidai. Taumada e tiko e vica na itavi meu na kacivaka na imatai, na noda lotu ni vakavinavinaka ena qaravi tiko ni Siga Tabu vei keda na wekada eda lako mai na lotu, na lotu ni vakasuka qele kei na solevu ni veibulu. Sa na qaravi vata tiko kei na vakayakavi ni Turaga. Ena qarava tiko na italatala ena Vatu Secondary. Au na sega ni tiko ena vuku ni dua na ogaoga ni vuvale. Kena ikarua ga, na noda lotu ni daidai da na qai lai vakacavara tiko na ibulubulu ena idavuke. Na vanua na lai vakadavori kina o tamai Debure ka waraka na wici ni davui, nona kaci na agilosi ni Turaga. Ni noda kacivi na tamata lotu ka ra na tu cake liu, era sa liu yani vei keda. Ka vakamacalataka vakaoti o Paula nona ivola vei ira kai Cesalonaika, ni o keda na vovo ni bula ena gauna oya, eda na vuki saumaki na yagoda matalia, me matalia, ka vaka na sauriva ni mata. Eda na veitata yani kei na noda Turaga kei na o, kei na kanavata ni Lami. Kau noqu masu, noqu tatadra ni vei keda kece era tiko na mataka edaidai, ni da na vodo na waqa oya. Kau via cavuta tiko na vakavinavinaka na loma ni vuvale vei tinai Debure vata kei matou na Kiti, maka ni a rawa ni da mai veitalatala tiko ni yaco na nona lewa na Kalou. Niu sa raica na matamutou sa kunea na vakacegu. Sa vakadeitaki vei au ni a sa vakasosolo voli mai na vuvale ka vakavakarau voli mai ena siga nikua. Dou mosimosi na lewa ni Turaga. Io. Na e vakaleva, na e vakayali o Loa, na yavusa o Loa ena siga nikua kei na vica na bogi sa oti, sa tubu vakalevu kina o lomalagi ni sa lesu yani e dua na yalo ki vua na Kalou. Na qele ni vanua o Loa ena suka lesu ga me na davo ena vanua o Loa. Ia da nanamaki tiko ka da vakavakarau tiko na ivavakoso lewe ni lotu me da na yaco yani ki tai ni vanua ni veitavaki na waraki keda kina o Jisu na noda iVakatawa Levu. Kau vakabauta ni na roqoti keda e lomasereda ka tavia na tutu ni tabada, lako ina marau, curu ki na marau. Ni o a dina ena ka e vica ga, curu ki na marau ni noqu Turaga. Au sega ni kaya mo dou kakua ni tagi. Au sega ni kaya tale ga mo dou kakua ni rarawa. Na tagi e dua na isolisoli tabu ni Kalou e solia vei keda na tamata eda bula. Na tiri ni wainimata e dau kunea kina na vakacegu, na mata ni yaloda, ni da tagi vua na Kalou, na noda solevutaka tiko na wainimata ya. Ka keimami mai tiko na veiwekani ena mataka edaidai, ka na sega rawa vakadua ni keimami na sosomitaka na ivava sa mai lala, na ivava sa biuta tu mai, ka sega tale ga niu na raica rawa ni dua na luve i Loa se dua na luve i Navatu ena dara rawa Ena vanua veitavitaki koya kina. Ia tamai ni bure sa rauti koya na nona vava. Sa cava na nona itavi. Na itukutuku e vakadewataki vei au ni sa galu ena idavodavo i valenibula. Sa cavuta tiko vei au. E sega ni qai dua na ka e vo me a qarava tu vavo ena dela ni vanua kei na soso vakaturaga ni vanua loa. Au na soli vunau tiko vakalekaleka ena mataka edaidai ena lesoni ni vola i Paula vei Timoci, na ikarua ni nona ivola, na wase 4. A sega ni wiliki vei keda na lesoni oya. Ka koto kina na veitataunaki ni apositolo oqo vei Timoci, na tikina e 6, 7 kei na 8, e kaya na kena rorogo. Ni sa vakarau tu meu liviraki, ka sa voleka na siga ni noqu toki yani. Au sa valu oti na ivalu vinaka. Au sa ciciva oti na cere. Au sa taura matua na vakabauta e muri. Sa maroroi me noqu na isala vakaturaga ni valavala dodonu. O koya na solia mai vei au na turaga ni lewa, na turaga, o koya na turaga ni lewa dodonu. Na siga koya. Ia sa sega vei au duadua ga, vei ira kece ga era sa waraka tale ga, era sa waraka na nona rairai mai. Ulutaga ni noqu vunau, na bula liviraki e dua na sova. Ni so levu vakavanua ka ra dau qaravi kina na veiwekani. Na loma ni sova oqo e sovani kina ka maroroi na itavi e dau qaravi. Ni dina na vosa nei Jisu ka kaya, sa ka talei ka ka uasivi na nona solia na nona bula e dua na tamata ena vukuna na wekana. Au a gade vakarua i nona vakaitikotiko i Labasa. Na ikarua ni noqu yaco yani, keirau lululu ga, sa batabata na bogi, sa gole me lai davo i vale. Na ka e mositi au tiko, au a via ni mata kece mai na itukutuku me baleta na vanua loa, na vu ni lakolako nei Navatu, na kena maroroi na wasewase. Meu vakarautaka e dua na tukutuku me baleti ira na qase era na muri au mai. Ia, au a sega ni rawata kece ya, ka au vakabauta ni veika a sovaraka vei keirau kei na turaga na PA i Macuata ena imatai ni bogi, sa dua na itukutuku talei. Ka mai tekivu tiko na noqu cakacaka vakaitalatala qase, niu saga meu vakadavora, meu maroroya na yavu ni lakolako vakalotu ni wasewase. E dau ka talei ni da ma raica lesu na itukutuku makawa. Era kaya na dau ni vola tukutuku makawa, ira na historian, the further we look back, the better we can foresee our future. Na yawa ni noda rai lesu, noda raica lesu na noda ilakolako, eda rawa ni tara na noda isuvasuva ka bulia na kena yavu me maroroi kina na noda ilakolako, na kena kawatamata kei na veisiga ni mataka. Kena ibalebale, niu karua tiko ni veilesi ni Bose ko Viti na mai tomani na cakacaka vakaitalatala qase. E vica na ka bibi a vakamacalataka vei keirau ena siga koya. Au vakabauta ni na maroroi kina na lotu ena vanua o Navatu. Taro kece au taroga e sauma mai. Mai tuberi tiko na kamunaga ena siga oya, ka cavuti kina ni sa sega na veitataunaki valenibula. Na ilawalawa oqo ni veisiko yani dela ni yavu. Sa tukuna vei au na galu ni sega ni dua na ka e qai biuta tu mai na turaga qaqa ni lo oqo, ni sa liu yani vua na Kalou Na nona lesoni, na veika kece sara veivakavulici kina, veituberi. Au vakabauta ena itukutuku talei me ra na qai wilika tiko na kawa bula ki Loa ka maroroya nikua kei na veisiga ni mataka. E cavuta o Paula na vosa bibi qo na nona sogo tiko mai valeniveivesu. Ni sa vakarau tu na noqu bula ka sa voleka. Sa vakarau meu liviraki ka sa voleka na siga ni noqu toki yani. E cavuta ena mata ni veni ni nona volavola vei Timoci. Ka talei ni da vakadeuca na itukutuku ni koya na apositolo oqo ki na noqu soli vunau tiko na mataka edaidai. De ra yaga vei keda na veiwekani, ni bula kece e liviraki, na bula kece e soli, na bula kece e cabori. De ra yaga meda dau qaravi kina o ira na wekada. Ni dromu na noda siga, ena cila tu na itukutuku talei oya ka yacova mai na siga nikua. Au biubiu na vakatunuloa ena noa. Au gole cake e dua tiko ga, niu a cadra kina i wai, e dua tiko ga na nodratou talanoa na cauravou. Ira era sa vuqa, era sa cakacaka tu nikua. Era cavuta tiko ga na neimami vuli, na vanua sa lai tao kina, na neimami qaravi. Qo e dua na turaga e dau dodoliga mai ka veivuke. Ka dau sega vakadua ni tukuna na sega ena dua na gauna. Keimami rawata tu neimami cakacaka vaka-PA, neimami cakacaka vaqasenivuli. Ni a tokoni keimami tu e dua na liga qaqa. Ni a vusoloa. A veimaroroi mai na dua na gauna. Keimami tauca na vuana ena siga edaidai. E kena ibalebale ni vuvale a susugi kina. Kau via vakavinavinaka tiko vakalevu sara vei tinai Dibure na nona dau veitooni tu ina veiqaravi nei tamai Dibure, ka ra cabe ina e levu na luvei Navatu ina veivanua eso ra sa caca ina ka yacova mai na siga nikua. E kaya o Paula, ni sa vakarau tu meu liviraki, tukuni ni a musu na domona ena iseleiwau ka liviraki na nona dra. Qai tukuna o dua na bishop, o Justin, e tukuna vaqo o koya, ni sa dave na dra nei Paula, na dra e sore ni itei ni lotu ni kosipeli i Jisu me vakatetei yani na vanua o Roma. A sega ni tiko o Paula na vosa ni veitalai nei Jisu ka vola o Maciu na kena wase 28. Dou lako dou vakalotutaki ira na lewe ni veivanua kece ga. Ia, e dua vei ira qai yacova na iyalayala kei vuravura ena nona sa yaco yani Roma. Sa lai tau vua na totogi. Mate ena mataveilewai ni mataivalu ni matanitu o Roma. Ka sa raivotutaka tiko o koya na liviraki ni nona dra, na nona dra e tei ni sore ni vakabauta ni kosipeli ni Kalou ka cavuta kina vei Timoci ena wase 4 ni karua ni nona ivola vakaapositolo vei Timoci. Timoci, sa vakarau meu liviraki. Au tatau tiko na mataka edaidai na loma ni yavusa o Loa me maroroya na tikina. Mo dara na vava nei Timoci na lewe na sausau vou ni vanua o Loa me rawa ni teivaki yani na vosa ni Kalou ena lomamu ki na qele vakaloa. Baleta au nanamaki tiko. Sa widrivi au sa tiko mai vakaukauwa o Te. O Te a vuli vura ga mai Davuilevu. Au vakabauta na ni wili na loa ni matana sa tovola vei cake ni oti ga na vunau ya. Raisa na ero e me na dau vunau waco. Vinaka vakalevu Te, Te Adrasia. Kemuni na veiwekani, na ivavakoso lewe ni lotu. E sega ni qai okata na qase oqo na nona isulu e a daramaka toka. Timoci, sa sega ni qai dua na ka e vo vei au ena gauna oqo. Na noqu isulu mada ga au daramaka, au sa sega ni vakila ni sa noqu iyau. Sa tevu vali o koya. na iyau vakatamata a vasulumi kina na dua na gauna ni sa raica tu o koya na nona icavacava. Au caka vuli tiko mai na ivale. Keitou dau vuli Vola Tabu tu ena veiyakavi kece ni siga Moniti. Au a caka vuli tu ena ka ni lesu vakarua mai ni Turaga. Qo e wasea tiko na itukutuku ni dua na commentary, o ra dau vola commentary, dua na commentator ka tukuna vaqo. Na tamata kece sa solia na nona bula vei Jisu me yacova na ulunivanua cecere oya, me kakua mada ga ni okata na nona isulu ni nona possession se nona property me ka e taukena. Baleta na siga na uvi kina na davui, ni na kaci na agilosi ni Turaga, me kakua ni dua na ka e vesuki tu na wekaqu ena siga talei oya. Nikua, solia, wasea, sereka mai na ka ena vesuki tu. Ena vuna e volavola kina o Paula vei ira mai Iperiu ka tukuna, dou qai vakaraici Jisu sara vagumatua. Baleta na noda coba matua na matada vei Jisu ena vukei keda na yalo oya me tasere vei keda na noda worldly possession, na noda ka vakavuravura, ni da namaka na Karisito ka vakarau rairai mai. Ni sa sega ni okata o koya na nona isulu me dua na ka vua. Sa qai tukuna vaqo vei Timoci, Timoci, ni voleka tiko na gauna ni noqu liviraki. Sa voleka na siga ni noqu toki yani. Sa vo ga vei au na noqu vakabauta. Au sa ciciva oti na cere. Au sa valu oti ena ivalu vinaka. E dua na kena vakadewa vakaperitania ka vaqo, I have ran the full distance. Kena ibalebale, na turaga na apositolo e vosa tiko oqo, ka mai veitataunaki tiko edaidai. E dua na tagane ki loma na lotu ni vakasuka qele nikua, kemuni na veiwekani, na noda sasaga meda taura na icovi, e dau soli ga na icovi vei koya sa gumatua sara. Na ilawalawa ni vakabauta eda lakova, na ilawalawa ni noda cau lako kauveilatai, se da siro, se da cabe, nanuma tiko, o koya e cegu koso. Ia au sa loloma mai. Ena sega ni dua na nona cocovi. O koya ga e gumatua sara ka yacova na tepi, na finishing line, na ulunivanua cecerea, o koya na vakacocovitaki. Qai tukuna e dua na ka talei o koya. Ena vakabauta sa vo vei au oqo. Ena vakabauta sa au a vakabulai vakayalo kina. Ena vakabauta au sa raici Jisu vagumatua sara tiko kina. E dua na ka sa maroroi me noqu na isala vakaturaga, ka sega ni noqu taudua ga, nodra tale ga o ira era waraka na nona rairai mai. Kemuni na veiwekani, ivavakoso ni lotu, niu mai tinia tiko na noqu vunau ena mataka edaidai. Na veitataunaki e cakava na apositolo o Paula vei Timoci, au a cavuta na ulutaga ni noqu vunau. Na bula e liviraki, na isova ni veiqaravi vei ira na veiwekani. Ni cava na noda bula, ena tu na keda italanoa, ka na seraka tu mai na senikau talei vaya na kena iboi talei, na ivola era na dau taleitaka na wekada mera na wilika. Talanoataka tiko na qase levu vakacegu ni dua na qase a davo tu i valenibula. Sa davo dede sara. Qai lai sikovi koya na vunivola ni veiqaravi ni bula raraba ena gauna oya, talatala Sekova Veisa. Sa oti na nodrau lotu, sa qai taro na italatala qase Sekova Veisa. Sa vakacava, vei tiko na nomu bula? Qai tukuna na qase oqo, o yau, au raica tiko e so na ka era tuvani tu, era laini, cabe siro, balavu na kena laini. Na ka ga au kila ni matai sa tiko mai e dua na isova vuatabu. Qai vakataroga koya, Sa qai tuvatuva mai na qase ya. A rai a qase dau vavalavala beka. A iotioti ni ka butakoca, a butako bu. Na ka kece sara ni ka sarava tiko ya, raica tiko. Ia na itovo kei na ivalavala ni nona bula. Sa davo tu ena idavodavo ni valenibula. Tauvimate bibi, sa oti vata e vica na macawa. Sa sega ni lako rawa tiko. Qai raica o koya ni so na ka e muri koya tiko mai. Na imatai ni ka liu tiko mai vei ira oya, e dua na isova vuatabu. Kemuni na veiwekani, na ivalavala ca kece eda cakava na tamata, na ivalavala ni noda bula, e dau muri keda na noda ivalavala. Ia na tamata sa vakabauta ka ciqoma na cakacaka ni veivakabulai e cakava o Jisu ena ulunivanua mai Kalivari, sa donu me daru ciqoma vata, o iko vata kei au, ni sa bokoci na nodaru ivalavala ca. Ni da vatusa na noda ivalavala ca, e vuqa na gauna eda dau lai vatusa tiko na vua ni caka cala eda dau cakava. E dua tale na ulutaga levu ya. The crime that we commit. Da dau tukuna vaqo, au a butako, au a kaseti rosi, au a matarubuti kameli. Ia, na vua wale ga ni valavala ca da cakava. Na vuqa na gauna vei keda na tamata lotu eda sa lotu tiko, ka muri keda tiko mai e so na bula eda sega ni rawata kina na sereki vakaoti. Au via kaya nikua, na wekaqu, o ira kece na tamata era solia na nodra bula vei Jisu Karisito, sa dodonu mera tamata sereki ka tamata vagalalataki. Dua na marama a tobo ni ia tiko na cakacaka ni dautagane, a kau mai vei Jisu, na wase 8 ivola i Joni. Era sa qai mai beitaki koya o ira na vunivola kei na Farisi, so na cauravou. Tukuna o cakacaka mai, matacaka mai o Jisu, qai tukuna vei ira, o koya yadua vei kemudou sa bera vakadua ni valavala ca, viraki koya na qo ena vatu. Cast the first stone. Sobu tale o Jisu, volavola. Ni sega ni dua e galala mai na ivalavala ca, era tekivu biubiu liu o ira na qase, muri o ira na gone. Qai vakanamata cake mai o Jisu ka tarogi koya na lewa oqo. I vei o ira era beitaki iko? Qai tukuna o koya, sa sega mai. Qai tukuna o Jisu na vosa talei oya. Au sa sega tale ga ni lewai iko mai cudruvi. Mo lako, mo kakua ni valavala ca tale. Kemuni na veiwekani, na ivavakoso lewe ni lotu, na ka talei duadua na noda bula vata kei Jisu, ni o iko vata kei au, edaru sa tamata sereki ka tamata vagalalataki. Sa vakarau tu meu liviraki, sa voleka na siga ni noqu toki yani. Au sa ciciva oti na cera, au sa valu oti na ivalu vinaka. Sa vo ga vei au na noqu vakabauta. E tinia tiko na vunau ena mataka edaidai. Na wekaqu, au sureti keda meda maroroya na noda bula. Mo daramaka, mo daramaka na i. Au rai yani eso sa tatamoce sara. Mudre, mudre vakase tiko mai na cagi matasawa. Namaka me nomu na isala vakaturaga ya, ni sa nona ga o ira era waraka na nona rairai lesu mai na Karisito. Me cegu vakalougatataka na Kalou na nona vosa. Au na sureti keda ni sa na dua ga na noda masu, ka da sa na gole sara yani na ibulubulu, na noda vuke, na noda lai qarava na iotioti ni noda ka ni loloma vei Tamai Dibure, sa liu yani vua na Kalou. Kemuni na Kalou cecere, na Tamai keimami vakalomalagi. Sa davo galu na nomuni tamata ka sa liu yani vei kemuni. Ni tala na nomuni vosa me na cakacaka yaco, ka teivaka na yalo i keimami ni kunea na vakacegu na loma ni vuvale. Qori sa neimami qa ni vosa ni masu kei na neimami vakavinavinaka. Ni cavuti na yacamuni Jisu, na neimami Turaga kei Vakabula. Nomuni loloma levu na Kalou cecere, na Tamai keimami, na loloma i Jisu, na vakacegu ni Yalomuni na Yalo Tabu, me noda vata na mataka edaidai me kakua sara ga ni mudu. Emeni. Da sa qarava na noda lotu ni vakasuka qele. Da qarava saka na Kalou ena masu, da sa masu mada. Ni keimami vakarau mai vakasukara tale na qele me qele tale. Keimami vakavinavinakataka ni keimami tiko ena katuba ni bulubulu. Eda sa mai buluta kina edaidai na yagona ena nuku ki na nuku, na qele ki na qele, ena soso ki na soso. Eda sa nuitaka na bula tawamudu ena vuku i Jisu Karisito. Okay. Le rua, dua sara qo, dua sara qo. Rua butu, sa di butu a somo lai. Ulera, ulera. Qori. Dua sara qo, dua sara. Butu vavila. Qori. Dua sana. Dua sana. Vei valu tu mai lagai ira. Qori. Tu vavila. Soqo. Io. Right, coiri, coiri. Right. Mai e tanta vatu sana qo. E? Data la vatu ere. Vara vatu. Biuta na vatu tu. Rosila me liu qo. Biuta me liu qo. E sa biuta na vatu. Amu sa pika. Qori ya. Qori. Mai. O, vinaka. Dua na buto. Tuva na ga yasana, ve? Tida, tida na qori. Mai. Qori. Qori, biuta na vatu, qori, tuva tale na vatu. Me uni lora, tomo ya ine qori. O. Mai. Me ta amta na mule ko vei nia. Vei. Mai nia. Mai, mai, mai. Mai. Ali lai qori bi me e. Mai, qo. Kan sa amule qori. Mai. Oi, kam. Dua qori tame loma qo. Tame ra. Qori, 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 ya, ya. Alright. Tevu na. Qori. Tevu na tala qori lewa. Qori. Oi. Auti, auti. Ia. Oi, taba. Taba. Qo. Rosi. Biuta i. Biuta i. Biuta na envelope mama qo. Qori. Qori me raica me na nona qori. Okay. Oti. Sa mai cava na nodatou veitavi. Dou raica, dou sarava tiko a sa ca, e? Baleta ni sega ni vaqo. E dua ni mataka se dua, tou na vakaitavi ina. Dua na vila, dou a kaukauwa. Dou a tei na mataqali soqo vaqo. Io, sio vaqo. Baleta a ni vuli vei eda. E? Baleta ni noda tu vata, au sa na tu na tio ga. E ga sega ni rogoca, io e ga na qai sasa mai muri. Na vakalevu sara qaravi tavi. Sa vakavinavinaka. Ni oti ga qo, dua na noda masu. Qai ga qalu, tei na kete ra maqo, biu. Sa i wawa i vuni maqo. Tu lai na vatu no. Dou qai rogo tio, mai varogo tei na tio, noqu vakavinavinaka. Ena vu ni tavi. Sa vaya ni. Era me sa cuva na masu. Jiova neimami Kalou cecere. Mai vakavinavinaka na itavi oni a civi keimami kina. Vakavinavinaka ni yaco tiko ina nomuni lewa, nomuni loloma, nomuni veivakarautaki. Neimami yalovinaka, neimami ciqoma vei eso. Keimami dodonu me keimami qarava na siga nikua. Sa vakavinavinaka vakalevu, vakalevu sara vei kemuni. Matau sa dau dina. Ena sega ni laivi keimami, ena sega ni wanonovi keimami e matamuni dau loloma. Me rawa ni tuberi keimami na vo ni siga nikua. Ena vanua keimami dui gole yani kina, neimami dui tiotio. Sa vakanuinui ena vu ni itavi sa mai qaravi. Keimami sa vakanuinui tale ga ni na yaco tiko kina na nomuni lewa. Rogoca neimami masu, vosota neimami malumalumu. Bokoca neimami ivavaca, masu ena yaca i Jisu, neimami Turaga, neimami iVakabula. Amen. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu vei keda sara. Tamata yalovinaka. Sa i matavatu cau e kilai raraba, ka ni ra tuberi cake kina, o na li veiyasana. Ena bure na Verata. tautauvata. Na noqu koro domoni, ulili tu au na cibi. Koronivuli e delana, vale ni lotu cere sara. Usutu ni noqu veituberi ena bula raraba. Dredre me guilecavi, nei au na noqu igadigadi. Isa lei Nukuvuto, na noqu baravi lomani. Vuli ni tu e Dauidivi, koronivuli Uasivi. Na yacamu rogo ka kilai ena veiyasai Viti. Veituberi lagilagi, ei au ena vakasakiti. Na noqu koro domoni, ulili tu au na cibi. Ia. Sega, au sara ga qo e vete ni vaqo. Ai. Tama. vakaturaga tiko ena vanua. Loa. Rua gone turaga tu i Loa. Na loma ni vica bai sa oti. A cabe yani a vanua vakaturaga o Loa. Nona sa lai duguci mai ga neitou. Me mai vakatawa ucu ni vatu i Loa. Sa gole mai ga neitou. Sa mai vakasia awa ena vanua vakaturaga o Loa. Sa matata. Vanua era sa tu ina gone, era sa rawata nodra bula. Sa dua a munaga. Sa mai tubera tu ena dela ni vanua o Loa. Ena siga vinaka nikua. A munaga sa cabe tiko ga mai na vanua. Ina vatu, ina qoro vakarua. Mai vau ira gone turaga Ratu. Ena loma ni vale i Vunivi. Ena dela ni yavu ina Doadrau. Ena veiwekani coco sara. Ra sa dabe ena siga vinaka nikua. Na ivalavala ga era dau cakava ira qase, era sa yaliyali. Ena sa mai kacivi ena vica siga sa oti a nodra bula a turaga. Na gauna ya era sa cauravou era a cabe yani ina vanua. O na vatu ena loma ni vale i Vunivi, ena dela ni yavu ina Doadrau me sa lai duguci ina gane neitou sa dabe ena siga vinaka nikua. A munaga au sa tubera. Era dau tu na qase. Sa mai bututi ina gane neitou sala ena yavi ni siga vinaka nikua. Sa nuitaki ni sa na qara donu tu ena loma ni vale levu i Loa ena siga vinaka nikua, ena vuku ni nona sa mai butuki a gane neitou ena siga vinaka nikua. A munaga au sa tubera, sa sala vata tu mai na lomadra ena yalodra ira gone ena Doadrau. Era sa tu ena vanua ni cakacaka, era tiko i Viti Levu, e yasayasa vaka-Ra, era tiko sara mai i valagi ena siga vinaka nikua. Sa mai ena tamata meu vakacabera tiko ena loma ni vale levu e Loa. Na nona sa mai butuki tiko o gane neitou ena yavi ni siga vinaka nikua. Ina vanua au sa vakacacavu ina i Loa, vua gone turaga tu i Loa. A qai sa sora mai. Vatu ni vanua. Ura. Sere vakaturaga tu mai na vanua o Vakarua, Vakaratu. Vunui, qali Vunui, ena Udolu Tabu. A bibi sara vei tou a sara. Sega ni rawarawa, ni se toka ga ni tu vua na nomu tamai bure. Dou sa vo a tai na moya io. Sega rawarawa ina vitu. Ia, vakacuri ga gauna. Ka tu na so gauna ni sa na dui vakagauna a kece. Tiko mai vakavati sa tiko mai gauna ni sa na oti mai. Ia vauci e mai. A ivesu mai na vesu ni yau oqo, a duguci ina sa. Sa, yani sa mai malolo beka a wa ni amunaga. A duguci. Ia a sega ni malolo rawa oya dra. Sa mai vakasiako sara na loma ni vuli. Oqo sa sega ni na qai vunitaki rawa. Sa sega tale ga ni tu na qai rawa ni serei e ina rawa. Sa laveta na nomudou iyau savasava. Vua Kalou levu Tamada. Me na vauci eda vata tiko, vauci tatou vata tiko. A dra ni veiwaya ni nodra bula gone. Mana. E dina. Mai lu vata tiko na wa ni amunaga. Wa ni amunaga e sere vakaturaga toka mai noqu dolodolo tabu i Naboro Vakarua. Vakacabeta cake tiko na wa ni amunaga i noqu vale levu i Loa vakaturaga tiko. Na tavo sa rogorogo vinaka mai rogo tiko ni ua. Ni dou yaco voli mai na turaga i na Doadrau, i edra ena katikati, edra na marama. E mai qaravi dua na cakacaka bibi. Tou vakavinavinaka vakalevu ni rawa ni tou mai qaravi dua na soqo sa taucoko oti me yacova mai siga. Vakavinavinaka vei kemudou ena vuku ni yau Dou veivakaturaga tiko ina na loma ni vanua vakaturaga. Laveta tiko nomudou iyau. Iyau savasava. Me na sa robota na tou vanua. Tubu toka lotu me da bula. E veilomani tiko vakalevu na noda iliuliu tawamudu o Karisito. Mana. Ei, dina. Muduo. Duo. Na. Tabua levu ya, i. Noqu mata ni atuba i Vurui. Na idolodolo tabu na qoroqoro. Na noda veisiga eda sega ni kila. Kila duadua ga na Turaga. Kila ni sa tei oti Kalou. Na tini siga ni ua. Me tou mai dabe ina na loma ni vale oqo me vaqo ena irairai. Tou sa mai ciqoma na iyau. Dou sa mai tuvuraina vei tou. Ni dou sa mai raica na gani mudou. Dou a nanuma beka ni sa oti na nona itavi. A iyau me tubera i matamudou. E tou erea. Me dola ruarua na sala. Me da joina vei kemudou. E dola tale ga sala loma ni vuvale levu. E tou a sega ni tadra. Se nanamai. Ni vaqo a gauna tou na mai sota ina. E tou vakavinavinaka vakalevu e mudou na dona. Ni dua solia e dua mata ni sucu. Na loma ni vuvale i Loa. E vakararama ina na vanua o Loa. Ina vanua era sa tu ina. Me rawa ni mai cina bula tu na loma ni vuvale. Na loma ni vanua o Loa na veitabatamata. Na noda tou veicabocabori ni ua ena cava ga ni ua. Ena mata ni sucu qo. Ena drodrova tu na vanua o Loa. Ni oti o emudou ena oti tale ga. Ena sega vakadua ni dua na gauna. E tu na ali raica tale ina. Na mata ni sucu vinaka. E drodro mai na loma ni vanua vakaturaga ena vatu. Na noqu mata ni atuba ena dodrau. Me mai vakaraitaki vei tou. Na yaga ni veisusu. Dou a susugi e voli mai ina na marama. Dou sa via mai au tale lesu liga i tou ni siga. E tou a vaila. Na neitou bula vakaveitacini. E a tu na vaituutuu ni ua. Ena gauna dredre ni vuvale. E tou a donuma ina. A bau lavo na liga ni rogo ni veisusu. Caca yaga ena loma ni vuvale. E a qaravi voli ina na vuli nodratou na gane i tou. E ira kece e loma ni vuvale oqo. Me yacova gauna era sa dui rawata na nodrau. E a sega na liga ni veisusu oqo. E a sigi rawati. Vavinaka na itutu vakaturaga na loma ni vanua o Loa. Erau sa mai dabe ni ua. Erau vakaraitaka na loma i rau. Erau vakavinavinaka vakalevu vei kemudou. Sa itatau ni vanua oqo. Dou veilomani me vaka na veilomani. Na gauna dredre ina dodrau. Sa tu i matamudou. Dou sa mai tukuna ni dou sa lako voli ga mai vakagone. Sa oti a gauna ni yalo. Sa gauna me tou sa veilomani ina. Tou duavata tu ina. E sigi dua na e vunitaki na loma ni nomudou vuvale ena neitou vuvale. A sigi rawa ni nomu vacia vakavudi vei kemudou ni. E sa noqu itatau ga ni ua. Na nomudou leqa na neitou leqa. Na nomudou tagi na neitou tagi. E vakacava na drai ni bula e dredre oto na loma ni vuvale na dodrau. E tou na dau taleva. E tou na dau maroroya. E tou na dau talanoataka ina vei ira na luvetou. E tou vosa balavu tu ina na iyau. I loma ni noqu vale levu. Ina dodrau i Vuniwi. Na sega ni uria a lailai me tubera matamata. I noqu vale levu ina qoro vakarua. Ina ena vanua sosoro. Lako. Io, sa tiko a veiwekani rabailevu. Eda yaco rawa tiko mai, eda cuva tiko mai na oloolodra rawa ena vuku ni sa mai yaco tiko mai Jipure. Au sa mai domo ni vuvale. Na vakavinavinaka levu vei kemuni yadudua sara. Ni a sa lako rawa mai, sotava mai na dredre, era saga ga mera mai tiko. E so vei keda sa sega ni tiko qai tiko. Ia sa vakavinavinakataki vakalevu e lomamuni. Veimasulaki, mai rawa vinaka sogo, keimami sa mai tu qo. Sa mai ana tu qo. Sa veisuayai na galala. Sa mai vakaraitaki na tomoli a yalona. Baleta tu na vosa ni Volatabu ni sa vakatini na tamata mai noda ca ena muria na nona. E qo sa muria tu, a levu ni tamata tu, na vanua dredre. A caka tu na vakasoqo, a levu ni tamata tu. Sa a levu a, sa tu na tiko ga a itovo ni qo. Sa mai vakavinavinaka tiko vei kemuni. Au nanuma ina meu tinia ga ena noqu vosa, ena vosa veinanumi ina Toli. Gauna sa voli yani mai leqa ina o tamana sa raica tu ena irairai. Sa qai tukuna vei tamana o i tata. A kece, oi sa a rau tu da bilo wai. Sa a rau tu da bilo wai, ia sa maca tu. A oi kece tu loma, keimami sa vakaivotavota. So e au sa mai vakaraitaka na tu ni ua na vakavinavinaka levu. Ni keimami sa mai votai ena vakavuvuli vinaka, sa votai tale ga na luvei keimami. Ena vuku ni vei sa vakayacora tu vei dou. So e sa noqu itatau ga. Ena vuku ni vuvale, se me na qai nanumi tiko a vuvale ni o Sala, o Tuagone. Sa nuitaki na meda na vosa veimasulaki tiko, me rawa ni eda rawata tiko a vakacegu. Vica ga mada na vosa mai vakananumi eda ina, sega ni balavu sa vaya.